Bukan Mark, tapi Alex Marquez. Siapa sangka Gresini Racing bakal bikin kejutan sebesar ini di tes Sepang. Alex Marquez resmi jadi yang tercepat di tes pramusim Malaysia. Gak cuma satu lap, simulasi sprint race-nya juga ngeri banget. Konsisten parah. Di sisi lain, Yamaha malah hips. Quartararo harus pulang duluan karena patah jari, dan mesin keempat baru mereka sempat ditarik dari lintasan karena masalah teknis. Apakah 2026 bakal jadi tahunnya Alex Marquez? Tulis pendapat kalian di kolom komentar.